Hmun kip ih ummi duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chin Today hmin in nan kutnem ka lo kai hai. Tuihni hi April ni 23 tlawngkai ni li zan a si ih, tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu, Zamual le Var karlak do awknak ah ralhrang bawi Kuze a thi. Bohpin le Bura camp do awknak ah ralhrang minung panga an thi. Kawl Pathian in a Pathianpi a vel. Ngaphe peng do awknak ah ralbawi pakhat telin ralhrang minung pathum an thi ih, minung 13 in hriamhma an tuar. Suu Kyi cu ṭha ten kan kilkhawi, tiah Min Aung Hlaing cun a phuang. Phakan peng Aung Ya khua ah ralhrang pawl in khualtlawngmi pakhat meithal thawn an kap that. Naypyidaw Liwi peng Aung Chan Ta khuathar ih ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl in an vung do, ti pawl tla an si. Thuthang kan phuan dingmi ah kan lut hrih ding. Zamual le Var karlak do awknak ah ralhrang bawi Kuze a thi. Ralhrang bawi Kuze cun a Facebook cahmai ah Kawl ṭong in hitin ca a ngan: Ba tada teng me, Manipur ah mi hmai yi chu me, Phalan hma ong puai khan me, tin a duhthusam ca a tar. Lumbang khua ih an khuahmin tarnak hmai ah Kuze cu a ralthuam thawn pauter takin a zuk. Cuih zuk hmangin a duhthusam ca cu a tar. Mitui Kawl ṭong ih ka siarmi a tisan cu, Var lilawn kan la ding, Run tiva ah kan khol hai ding ih, Falam khuapi ah nehnak kan co thu kan phuang ding, tin ca a tar. Cuih a catar hnu rei lo te ah mipi ralkap pawl in FPV drone thawn bom an thlak ih, ralhrang minung 15 pawl cu Runvai Dynamo thawn ngahawl pawl ih nga an dep bangin ralhrang minung panga cu lamzin sirah an thal phengpheng hai. Cuih minung 15 lakah Kuze khal a thal ve ar ih, Run tiva cun a khol aw man lo a si bik ko. Falam khalah nehnak thu a phuang man lo ih, hell ram lamah nehnak an co lo thu a ausuahpit a ṭul ding. Zamual le Var inkar in donak, sipai officer Kuze a thi. Lumbang khualuhna bulah an signboard kiangah sipai officer Kuze cu ding cungin thla a la. Cu a thlalak cu Facebook ah post in caption ah lehkha hiti hian a ziak: Var leihlawn kan la dawn, Run lui ah kan in bual ang a, Falam khuapui ah hnehna kan can thu kan post dawn, tiin Kuze cun caption a ziak. Kuze a lehkha post hnu rei lo te ah indona rapthlak tak a chuak a, mipui sipai lam cuan FPV drone in bom an thlak a, sual sipai lam mi 15 an thi. Heng sual sipai mi 15 zingah Kuze pawh a tel. Tunah hian sual sipai lam cu Falam an lut ṭep tawh a, mahse Var leihlawn lakah pawh Kuze cu a tel hauh lo. Run tui ah pawh a inbual hauh lo va, hnehna thu auchhuahpui tur pawn a dam tawh si lo. Hell ah an tlawm thu a auchhuahpui a ngai ang. Bohpin le Bura camp do awknak ah ralhrang minung panga an thi. April ni 18 zing lamah mipi ralkap pawl cun drone thawn ralhrang pawl an do ih, cu lawng duh tawk loin leihnuai lam khalin nasa ten an do hai. Cuih do awknak cu minit 20 hrawng a rei ih, hi do awknak ah minung pathum an thi. Cun April ni 20 ni khalah an camp cu drone in bom lung 11 an thlak ih, a thaizing ah bom lung hnih an thlak bet sal. Himi ni hnih sung do awknak ah ralhrang minung pahnih an thi ih, mi tampi in hriamhma an ngah. Ralhrang camp sung ih bunker le an ei in tirawl khal a siat parh thluh, tiin mipi ralkap lam cun an rel. Bura camp lak indona ah sual sipai mi panga an thi. April ni 18 ni ah mipui sipai lam cuan drone hmangin sual sipai ho cu bom an thlak bakah leihnuai lam pawn beihpui thlak in an do. He indona hi minit 20 vel a ni a. He indona ah sual sipai mi pathum an thi a, mi pali in hliam an tuar bawk. April ni 20 ah pawh an camp cu drone nem bom 11 lai an thlak a, a naktuk ah pawh bom pahnih an thlak leh bawk. He ni hnih chung an dona ah cuan sual sipai mi pahnih an thi a, mi pahnih in hliam an tuar. Kawl Pathian in a Pathianpi a vel. Himi ka thinlung ih ra suakmi cu Abraham le a pa Terah milem thu ruangih an buainak a rung lang vukvi. Phungki pakhat in kum 12 mite phungki nauhak pakhat cu nasa tak ih a thawi lai video online parah a darh zet ih, curuangah palik pawl cun cuih phungki pa cu an vung kai. Cuih phungki pa cu thawng an thlak lo a si ahcun video rak zuktu nunau hrangah ṭih a nung zet, tiah kiangkap ih um pawl cun an rel. An thuhla fel hnuah phungki pa cu kum 2 sung thawng tla dingin a thuhla an rel fel sak ih, nauhak pate a velhmi khal sizung ah a um lai. Phungki pa in nauhakte a thawi lai video cu a zoh duh kan um pangah tawi takte a si ih kan run tarlang lawlaw ding. Ngaphe peng doawknak ah ralbawi pakhat telin ralhrang minung pathum an thi ih minung 13 in hriamhma an tuar. Magui ramṭhen Ngaphe peng Sohtawng khua kiang ih ralhrang cet zungpi cu CDF SO le NSA pawl in mezil in an kap ih Lieutenant pakhat telin ralhrang minung pathum an thi. Cuih hleiah minung 13 in hriamhma an tuar, tiin Chin Defense Force SO in mani April ni 22 ah official in ca an suah. April ni 20 zanlam nazi 2 hrawngah khan Chin Defense Force SO le New Society Army pawl in ralhrang pawl hriamhrei retnak hmun le an hriamhrei tuahnak cet zungpi cu an kap ih building hrekkhat khal a siat hleiah Lieutenant pakhat le a kut hnuai minung pahnih khal rosem lawn an thih ci hleiah hriamhrei tuahtu mi poimawh zet minung 13 in hriamhma besia takin an tuar, tiah an rel. Ngaphe District in donak sipai officer pakhat telin sual sipai mi pathum an thi. Magui ram Ngaphe District Sohtawng khua kiang a um sual sipai ho hmanraw siamnak zunpui cu CDF SO le NSA in mezil in an kap a, sual sipai Lieutenant pakhat telin mi pathum an thi bakah mi 13 in hliam an tuar, tiin Chin Defense Force SO in nimin April ni 22 ah official in lehkha an chuah. April ni 20 tlailam dar 2 vel ah khan Chin Defense Force SO le New Society Army te chuan sual sipai ho a hmanraw dahna le an hmanraw siamna hmunpui chu an kap a, building ṭhenkhat te pawh a tichhe vek. He missile hian Lieutenant pakhat le a kut hnuai pahnih a tihthi a bakah hmanraw siamna lama mi pawimawh tak mi 13 chu hliam nasa takin an tuar tiin an sawi. Suu Kyi cu ṭha ten kan kilkhawi, tiah Min Aung Hlaing cun a phuang. Naypyidaw ah ni hnih sung cam ding ih ra tlawngtu Thailand Minister of Foreign Affairs Mister Sihasak Phuangketko cu April ni 22 ni ah Min Aung Hlaing thawn tonawknak an nei ih, Suu Kyi harhdamnak lam thawn pehpar aw in ASEAN lam an thinhar zet tiin a sim ih, ṭha tein a harhdamnak hrang kan kilkhawi ih, amai hrang khalah a ṭha thei bik dingin khua kan khangsak, tiah Min Aung Hlaing cun thuphan a rel luai lo. Asinain thil sidan pawl hi fiang felfai te rel a um lo tikah Suu Kyi khal khui ah an ret timi hi mipi 99% in an thei hrih lo. Thailand Minister khal in Min Aung Hlaing simmi cu a zum cia ka zum ve lo. Suu Kyi cu ṭha takin kan enkawl, tiin Min Aung Hlaing cun a sawi. Naypyidaw ah ni hnih cam tum a lo zin Thailand Minister of Foreign Affairs Mister Sihasak Phuangketko cu April ni 22 ah Min Aung Hlaing nen an tawk a, Suu Kyi a hriselna lam ngaihtuah in ASEAN cu a um a nuam lo khawp mai tiin a hrilh a, ṭha takin kan enkawl alawm, ama tan ah a ṭha thei ang berin duangsa kan nei, tiin Min Aung Hlaing cun Minister hnenah cun a hrilh. Mahse, thil awmdan hi fiah le ṭha takin sual sipai lam cun an sawi duh lo va, Suu Kyi awmna pawh tun thleng hian mipui 99% in an hre lo. Min Aung Hlaing thusawi dan hi Thailand Minister hian a awih vak hmel lo khawp mai. Phakan peng Aung Ya khua ah Ralhrang pawl in khualtlawngmi pakhat meithal thawn an kap that. Mani April ni 22 zanlam nazi 3 hrawngah Awngya khuasungah khualtlawng kum 40 hrawng ih upa mi pakhat cu ralhrang pawl in meithal in an kah ruangah nunnak a liam. Ralhrang pawl in a ṭaangah meithal thawn an kap ih hmakhatte ah nunnak a liam cih. An kah thahmi pa hi Phakan peng Malan khua ah ralken ih ummi a si ih ralhrang pawl in ziang ruangah an kap that timi cu media zianghman an ngan tel lo. A nupi in a pasal a thih thu fianternak a tuah ruangah mi bawmtu pawl in tawlrelnak an nei, tiin Kachin ih um The 47 Media cun tarlangnak a nei. Naypyidaw Lewe peng Awngchanta khuathar ih ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl in an vung do. Mani April ni 22 zinglam ah Lewe peng Awngchanta khuathar ih um phungki tlawng inn ah umhmun khuarhngettu ralhrang pawl cu mipi ralkap komkhawm pawl in an vung do hai. Doawknak hi zinglam nazi 5 in an thok ih 5 le minit 15 an cawl sal. Himi sungte ah ralhrang khem cu an laksak thei ih ralhrang bawi pakhat telin minung 10 nunnak an liam. Ralhrang dang pawl cu an vanṭhat le an thih luatnak ah sipai cu sahimnak hawl in an tlan ṭek thluh man. Khem lak donak ah meithal zun li le hriamhrei dang te neuhneuh pawl khal an laksak ngah. Tuizan ih thuthang kan phuan thei umsun cu hi hmuah in kan duhtawk hrih ding. A thok ihsin a cem tiang in ngaisaknak parah kan lungawi. Pathian in rem a ti si len thaizan ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding. Nan zaten sun ṭha, mang ṭha le.